Agad toy kami, ading. Dead na. Ay, sa McDo yun. Ang ganda niya ba yun? Di pa nga wala pang ayos-ayos nun kasi ubo ng ubo. Galing kami sa... Ayun. Last na.